Happy Hangrai jotono no. Tabuk chwng abo bagwi swnamna nai tonglaio. Iko naikhe bwrwi piyal khelak tongo tabuk. Bono tini awang bagwi swnamnai hire nahamani ang. Abo doi sopaya, dok sopaya, jolmani para hachal bwla khe doi sopaya tabuk bo. Happy Hangrai jotono no. Happy Hangrai sakha da ko, waru tiya sani. Boro, yang naisik sade. Happy Hangrai. Jotono no jati gusti rok khulumbai khe akoro chakara rok no hwnde. Hwnkhe nono bo Christmas ni malaya ni, bini to Christmas paikha. Christmas ni hwnkhe chibai bo bai chwng haji rwlai pailaikha. Hai da hwnkhe tabuk warok da, chini warok kwmajak tonglaio chwng iko naidi tabuk se warok khilai tonglaio. Tamjani kurung karang khlai tongmai khe bo sai manliya. Tamni songkha di bro nai. O, mui songda phunukgani tongo de. Tam tam songo phunukgani tabuk nongno phunukgano. Bai tongo. Tabuk warok chiri tongo, tabuk bangwi swnam lainai chwng. Sarikni tabuk koita baji tong? 6ta katatwi tongkha. 5ta ni upor. Hai da? 5ta 40 da bojan thajingo. Tabuk se chwng hangrai ni aboni swnamna nai tonglaio. Hwnkhe ko ang tini tam tam mamui songkha phunukgano nongno. Phungo hwnkhe ang vlog se khaijakliya, somoi maliya bwla. Hwnkhe oro hwnkhe milok bai tengra a abo. Abo hwnkhe oro tongo wak bahan. Iko. Nari thanda ui tongkho. Ma muthungnai tebo. Oro tongo kwkha. Hangrani. Hangrani kwkha iko tamse kwbung. Elengsa. Elengsa bai akran. Akran. Elengsa bai akran. Aswkno. Oro misti tongo dulsa. Misti rosogola eko. Rosogola bole lalmon ta. Dulsa tong kho eko. Sapsan sabai jamo. Nwng ta, nwng ma chanai tabo. Ni banta sing tabo. Hwnkhe tabuk chwng swnam laigan na, nongno phunugwi tongano nai tongbaidi. Iko ta khe chwng bangwi swnam bai khe. Koita wngkha goni di. Dui. Tamo andar gundra hai tongkha kisa. Lighting kwrwi hai hwnkhe. Tin. Nukjakliya lasa. Tam nukjakliya kaham khe. Soi. Sat. Chachak no do. At. Chao. 11ta. 11ta. 11ta? Wah. 11ta buji glak na kebo. 11ta sini ma sasio. Nari chini ba obong bisa koto koto. 11ta wngkha na? Twi ri ta box hai sini. Box hai sini. Hwnkhe cooker o box hai rwkha. Box hai wakwi rwi hwnkhe bo hwnkhe thangsi paikha bini chwraini project karina nango hwnwi dogano. Hwnkhe oro hwnkhe abo tabuk mung kha ang bini banta twlang thanai, ang bo thanai dogano. Hwnkhe oro hwnkhe ang bini banta mui, oro wak bahan dakha, oro hwnkhe elengsa kwkha mui dakha. Hwnkhe ang tabuk aboni bagwi mung kha hwnkhe daui yakwi dogan jora thanai ta. Iko tabuk hwnkhe awang bangwi mungra thani aswk tongkha tang. Thangnai ang bo tabuk dogano. Ani bo karina tongo chwraini project ni swnamnani khe dogan jora. Chuti rwkha, ekbar chuti rwkha. Koibar chuti rwna nango? Tinbar. Tinbar rok rwna nango do. Hwnkhe thangnai khe dogano. Iko. Awang bangwi dakha thaitam tei mui bati. Hai hokur hai tongkhu. Thangsinai ta dogan jora. Iko tabuk khe chwng dogano phai sokphaikha. Bono awang bangwi tongtwi. Iko chwngbo project kari lainai. Iko abo de naising. Naising yango. Sabuka. Naisidi, naisidi. Ita ang mani rino no rano video khai khe je nati mama. Hain sade. Saka blasa sasingo. Kang katoi je sakta. Okta boto nangliya. Oh, bo sele mo. Naha din video ro se kobor hinje ri sam te sa salang sino. Din video ro se kobor hin salang te sa salang sino. Nare mane mane ma. Tei mwnwi liya tei. Hwnkhe nini ao bangwi rw borok tonwi rwbai khasa. Swi sajak khe tong chini. Uweng tikhe phai rwkai rwng ta kaisa phatsa. Buphuru project pairwi rohornani chwng dadi pairwi rohor de hai o tamo tongkha. Ai sini kwrwi diba khna me. Tongo. Hai. No olo swmai la ongko man teisa. I. Kota baji kha? 5ta si ula. Kota baji kha nai de? 7:30. O ma 7:30 baji tong na re chwng ta ta khun dogano kho. Dogandar chwng tin tala rwi na rwkha. The next day. Iko naidi tini hinkhe chwng desi tok chanai. Rathar yakui twi tungo rwjak tabuk hinkhe phuinai phui tongo. Tini hinkhe mongolbar chwng tini hinkhe desi tok chanai tabuk hinkhe hor. Ta horo se ang vlog khlai tongo. Nai thaching kwthang phuru hinkhe ang video khlaijak liya. Abo hinkhe esrai ni tok sokaio thaching sarigo. Hinkhe tabuk omo swnamwi tongo chwng. Hinkhe naitongni nokno phunugwi tongano. Ang desi tok songma rok. Naitongbaidi. Iko ang hinkhe achugwi kwchangmani selamani samung khainani hai wngwi tongo video khai. Kwchangmani sela sukha ang vlog rok khlainani, vlog rok khlainani muchung tongo kwchang bisnani taksa kogwi phaiya. Tabuk hinkhe mosola rok khlai kheno mai rok boksa kheno hinkhe tei tam tam khlainai hinkhe norok naitongdi. Mui songma rok phunukma khe phunukgano. Swrang kha hwnkhe phunukgano, swrangya hwnkhe bo phunukmaliya, hwnkhe kheno phunuk se malai sinai norok bai. Hai selai tongo, ang selai tei se vlog khlai tongo kwchangmani. Iko tabuk hinkhe kowai khobsa gana. Kowai khobsa chawi mai boksanai, mosola rok khlainai, khe norok nai tongo. Tabuk 8:30 bajira nai tongo, 8ta 23 wngwi tongo tabuk. Horo wngkha kisa video rok wngkha wngo. Mane clear wngya kaham khai kisa. Video kisa nukjakya rok andro gundar hai rok. Se naithokya wngkha clear wngya. Hello dol song iko naidi tabuk hinkhe ratharwi kwragwi sui yakui bebak ready, mosola rok bebak ready koro mosola. Moso kwthwi tongo, moso kwthang tongo kisa mix khlai jong khe hasing risum je nangmani joto piyaj tongo oro bebak ready. Ang so tok masani motamoti bangkha bwle kg kaisa ni uporok hilikma 2 kg hai rok sing tongkha bo. Tong khe kg kaisa ni 2 kg kai phano kg kaisa ni upor le oro tongo. So hilikma desi tok to hanya de ba hilik bwla. Tabuk songnai tabuk abo. Iko tabuk hinkhe cooker o se songchio ang. Ano gungra nukya ta kaham khe kariwi phunuk ang. Bwtwi rwna se wngwi tongkha. Iko naibaidi dol song bahai wngjakbai khe. Bwtwi rwwi yakui cooker dakana kholobwi rwsinai ta.